Brrkat ɣ Tansa TV, aytmatn Ajakan. Ilmuqqarn. Ilmuggarn. L'arcif. D imussutn ganin imennawn. Fad i uḥṭṭu n tfugliwin nnun s tullaft iẓiln. Fad i usulf n ilmuggarn d lmihrajanat d imussutn nnun. Ula atay n lbellar, ula ntnin d lqahwa u wasṭa, uckan-d ad ɛawnn ula ntni ɣ ulmuqqar-ad. Gmatun Muḥemmed Ajakan ar kun isnimmir. Iṭṭis-at in ca Allah rad d-darun nurri s ssaḥa-yad n lmihrajan, ɣilli rad aɣ-tẓrim, ɣikelli s awen-nniɣ yat tukt n lmufajaat. Min ɣilad ar ɣ akudan, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. TV aytmatn Ajakan, asmmaqql nnun f maygan amaynu. Fad i uḥṭṭu n tfugliwin nnun s tullaft iẓiln. Fad i usulf n ilmuggarn d lmihrajanat d imussutn nnun. Asulf aytmatn Ajakan, tawuri taranaw. Msiwḍat didnɣ. Tilifun 06 71 44 14 38. Ad ur ttum TV aytmatn Ajakan. Brrkat ɣ Tansa TV aytmatn Ajakan.